Кинетін чылығ поларынаң тағ холлардағы хар пір саңайға хайылып, кӧп аалларда туралар суға алтырча. Чир ам даа тоң, суғ позытчаң трубалар пуста парған чатчалар. Аннаңар хар суу орамаларҷа тудығ чох чайылча. Андағ кирек пу наада Асхыс аймаандағы Ӱс Чул аалда полды. Сидік оңдайларға 14 кізінің чурты кірген. Тӧрт тураның оразына суғ тол чӧрібіскен. Пӱӱнгі кӱнде мотопомпадаң сурынған кізілерге прайзына суғларын сығар пиргебіс. Водоотводной канаваның суғ ағар иде прай техникадаң чулландырыбысхабыс. Улуғ алғызым читірерге сағынчам кізілерге, удура сығып, постарының тураларын арачылирға кӱс салчатхан кізілерге. Тракторлығ полза, тракторлығ сыхчалар, кӱрҷектіг полза, кӱрҷектіг сыхчалар. Пу кӱнге хорылыс чох иділді. Хар суу ахчаң чол хастада аал чӧбі пос кӱзінең чир тартып урча. Тик ниместең суғ пазох киліпсе, улуғ нимес дамба тимде полар. Аал чуртағҷылары постарының чурттары алнында хадағда турыбызарлар. Ӱс Чул аалны часхыдағы улуғ суғдаң узуны 1 километр азыра дамба арачылапча. Ол аалның кидеркі саринда хайа тастар паза сой урулып пӱдірілген. Аның пӧзі 300 метр. Дамба тӧӧ суға аалзар кірерге чол туйухтабысхан. Дамба пӱдірер алнында пістің пу улуғ нимес микрорайон пар, тигі састағы аал Ӱс Чулда. Ол аал пістің пӱкӱле суға кір пирҷең. Ирее кӧп ағылҷаң. Хорадығлар мағат матап полҷаң чылдаң сай. Ну, 10 чылда дамба пӱдіріл парған, анаң сығара сала ниме, ну, истіг, илееде истіг чуртапча аал. Республиканың инженернай пӱдіріглер устанызының тоғынҷылары чылда ікі хати, часхыда паза кӱскіде, дамбаларны сыныхтапчалар. Оларға паалағ пирчелер. Асхыс аймаанда прай 19 пӱдіріг. Оларның узуны пӱкӱле алза 50-ҷе километр. Ӱс Чулдағы дамба ӱр ниместе ле пӱдірілген. Че суғ кӧместең тасты даа кимірче тіп чоох пар чонда. Тӧӧ пу орында дамба кӧні урунча. 10 чыл аразына аны илееде чір салды. Специалистернің чооғынаң пеер хайа тастар тартарға киректелче. Сағам идер тоғыс паза аның турчатхан паазы саналча. Тӧӧ тайғаларында хар ам даа кӧп чатча. Суғ улуғ килеріне хорғыс пар. Че специалистернің кӧрізінең дамба сыдазарға кирек. Че тыхтағ тоғыстарын ӱрге соона салдырарға чарабас. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, Ӧнетін хабарларға.